Лена, хайа, оҕолор олох телефоннарын баттар дии. Тыл сохтор что ли? Охтар. Чебебит буолха. Булубут. Манта булубутта. Аха. Үтө күннэн. Күннэн? Пожалуйста, кырча берег алса. А, кырча берег. Бархара. А, кимнер кимнер кырча. Көрчөх шоу саҕаланна. Respect. Тымныы кыһыҥҥы киэһэ үүммүтүнэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Эһиги саамай ураты, саамай сэргэх, көрчөх биэриини көрөҕүт. Уонна бүгүҥҥү киэһэни иилээн-саҕалаан ыытыахпыт Милена Красильникова. Уонна Аскалон Семенов. Ытыс тыаһа! Бу Көрчөх шоу номнуо алтыс таһаарыыта буолар. Үгэс быһыытынан биһиги биэриибитигэр интириэһинэйтэн интириэһинэйдэр, чаҕылхайтан чаҕылхайдар кэлэннэр бэйэ күүһүн тургутан көрөллөр уонна ким бастыҥ хамаанда аатын ылар эбитий диэн хоруйга эппиэтиэхтэрэ. Дьэ ол курдук бүгүҥҥү кэрэ таһаарыыбытын саҕалыыбыт уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ барыгытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт. Көрчөхпүтүн ытыйдыбыт. Биһиги саҕалаатыбыт. Күндү доҕоттор, биһиэхэ бу аныгы кэмҥэ олох чугас дьон кэлэн олороллор. Ол курдук Саха сирин IT технопарката, ол эбэтэр Мичил Стручков, Лилия Газизова уонна Семен Егоров. Ону тэҥэ кырдьык Сахабыт сирин бастыҥ баана диэтэхпинэ сыспатым буолуо дии. Алмаас эргиэн баан үлэһиттэрэ биһиэхэ кэлэн команда оҥороннор кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук ытыс тыаһынан көрсүҥ Диана Филиппова, Розанна Зыкова уонна Иннокентий Иванов. Бу IT технология дальше сайдыытыгар туох баарый? Салгыы хайдыытыгар. Тон бастаан туох IT диэн кэпсэхин наада, потому что IT ула технология саха сирин аан дойдуттан да саха сирин ботах аан дойдуга хаамый билигин популярный да түстэрэн диэхэ сөп. Онон булана биһи саха сири плана аһыллан турар маннык улахан туох институт развития диэн IT-парк, технопарк диэн биир бар дальневосточный туохха. Онон таһынан булана кини үлэтин бэйэтин ыытар. Бастаан бастын туһунан мин IT-технология диэн эттэххинэ саха сирэ бодох аан дойдуга улаханнык үлэ бар турар диэххэ сөп. Бары билигин били мобильный приложение туттабыт, олохпутугар уже киирэн турар диэххэ сөп. Тон саха сирин өттүгэр ула биһи бу Дальний Востокка буллаана биир IT-парк диэн аһыллан турар, онно үлэтин бэйэтин ыытар. Ол иһигэр өссө Ассоциация развития IT отрасли бар, IT-сообщество ол иһин биһи туох IT үлэ биһи республиката улаханнык бара турар диэн. Онтон өссө булана аҕуһан бырыһан республикабыт районнары булана интернет киирэн билигин биһи вот дойдулаахтарбыт кинилэр интернет киирэн бээлэрин көрөннөр, ону маны үлэлэрин эмиэ да тохтон ыһыттар. Онон өссө бииринэ этиэм этэ туох бу биһи технопарк планы үлэһиттэр быһынан плана биир улахан проект ыыта турабыт. Ол IT-центр диэн. Оны бу улустарга булана бу филиал IT-парк курдук атын оройуоннарга аһыллан туран бэйэлэрин үлэлэрин ыытыахтара. Оттон бу пандемия кэмигэр IT-технология хайдах үлэлии сылдьарый? Уопсайынан маннык токуйдаан көрдөххө? Мин эппиэттиибин, только научила эппиэттиим. Так, оттон технологичный бизнес это не офлайн бизнес, поэтому на удаленку, в принципе, все хорошо и без потерь перешли быстро. Но все равно кризис, как известно, везде, и это коснулось, в общем-то, всех. Вот. И также хочется отметить, конечно, тех резидентов наших, которые, наоборот, во время пандемии выстрелили, развились, которые, например, борются с коронавирусом. У нас есть такие резиденты, которые делают рециркуляторы, делают разные платформы по контролю температуры тела. А также есть у нас компания, которая разработала на основе искусственного интеллекта приложение, которое определяет по снимкам коронавирус, по снимкам рентгена. Да, да, и также разные доставки, курьерские службы, интернет-магазины, все это сейчас очень хорошо развивается. Дьэ, бу курдук биһиги бастакы оонньуубутугар киириэхпит иннинэ хапытааннары талыахха. Ким хапытаан буоларый? Мужчина. Кеша. Мужчина. Уонна Кеша. Аха, дьэ. Олус үчүгэй уонна команда ааттаах буолуохтаах буоллаа дьэ. Мишель хаҥа жыл чугаһаатар бадаҕаны. Истиҥ эҕэрдэ буолун барыгытыгар. Хаҥа жыл чугаһаата. Дьэ, эн кыра дьаҥын туох маскарадын кэппиккиний? Кыра дьон мин Саҥа дьыл аһаа туох буолар, то есть төрөппүттэрим хас сыл ахсын хайдырдылар. Ол иһин булаанна маскаратын да элбэх бар, онтон биирдэстэрин өйдөөн көрдөххүнэ туох били Кинг-Конг Кинг-Конг оҕото буолбутум. Дьэ IT паркалар Кинг-Конг команда буолбут. Кинг-Конг команда. Онтон дьэ Кеша Маскарад те. Өйдөөппүн, но Дысак принц буолар Принц. Кинг-Конг уонна принц. Принц Сөп. Дьэ, бастакы оонньуутугар киирэбит. Оонньуубут аата? Буккуллубат бухгалтер. Маны бухгалтер баар дии, Кеша. Бухгалтергин дии? Но Розанна таққар биһет Аа, өссө иккен бухгалтердаргыт те. Бухгалтер ботахпын, манна мен дахабын. Эй, Дьэ, опсаны бу командаттан биирдии кини талыаххара оонньууга. Кини хачаарын олох сөбүлүүр. Дьэ, дьэ. Чарай Кинг-Конг командатын чону саҕалыбыт да? Аха, принцтартан ким тахсарый? Розанна. Розанна Зыковас. Баһаалыста бу манна тахсан туруққайың, бу остуолга чугаһыаххайың. Дьэ бу принцертан Розана Зыкова таҕыста, остуолга бу айардар ыталлар, нуучча хокковайа дуоллар иҥин буолбатах, бэйэбит валюталаахпыт. Уонна дьэ биир мүнүүтэ иһигэр эн хачча ааҕаҕын. Эн элбэҕи ааҕаһытыахтааххын уонна биир мүнүүтэ иһигэр эйиэхэ ынырык элбэх ыйытык биэрэр. Онно барытыгар хоруйдаан иһэҕин уонна ол түгэҥҥэ ааҕа тураҕын. Төһө болҕомтолооххутун билиэхпит билигинчэ. Биир, икки, үс бириэмэ барда. Розанна хата жааны. Бес мә хамас майата. Эй, Сеп, сеп, сеп. Үс, бес, алта, хэтте, аҕыс, тоҕус, Бастакы рен он, ааты ким он диэний? биир, он икки, он үс, оҕо саас, он төрт, он бес, Оҕо он саас. алта, он сэттэ, Оҕо он сааһын хайдах аҕыс, ааспытай? он тоҕус, наһаа үчүгэй, хүрбэ, хүрбэ биир, хүрбэ икки, Оттон хүрбэ үс, хүрбэ дэриэбинэҕэ улааппытыҥ да? хүрбэ бес, хүрбэ алта, аха, хүрбэ сэттэ, Куоракка хүрбэ хас аҕыс, сылга хүрбэ кэлбиккиний? тоҕус, бастакы класска. 30, 31, 32, 33, Онтон 34, бу 35, тоҕо экономия талбыккыный ырыһыт албатаххыный? 37, 39 хөблүүр идэлэниэхпин баарбытым. 39, төрдөн, төрдөн биир, төрдөн икки, төрдөн үс, Көчө төрдөн хайхын бес, бараҕын? төрдөн алта, аха, төрдөн сэттэ, төрдөн аҕыс, төрдөн тоҕус, бехон. Ху, Дьэрэ, баран ис. Бехон биир, бехон икки, бехон үс, Ырыа бехон эйиэхэ тугу төрт, биэрэрий? бехон бес, бехон алта, иэйии, беһин сэттэ, Иэйии диэ. беһин аҕыс, беһин тоҕус, алтан, алтан биир, алтан икки, Тоҕо наһаа алтан үс, кэрэҕиний? алтан төрт, алтан Хомойуох бес, иһин биһиги бириэмэбит алтан алта, маамам наһаа кэрэлиһин. Чэрэ Алтан алта хараахтыбытый? диэтигэ. Алтан алта. Хайар. Алтан Дьэ, алта. билигин маны Принц бирибиккэлиэхпит. команда алтан алта Алтан хачынаатта. алта. Икки олоруккун сөп аха. Баһыы Билигин улахан. Лилия. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, Ну, вам надо тоҕус, помогать только, чтобы он, он биир, он икки, он үс, он төрт, он бес, он алта, он сэттэ, он аҕыс, он тоҕус, бэ, үрбэ биир, үрбэ икки, үрбэ үс, үрбэ төрт, үрбэ биэс, үрбэ алта, үрбэ сэттэ, үрбэ аҕыс, үрбэ тоҕус, отут, бааҥҥа үлэлиэх уоппун, отут биир, отут икки, отут үс, биэһэн биир, биэһэн икки, биэһэн үс, биэһэн төрт, биэһэн биэс, биэһэн алта, биэһэн сэттэ, биэһэн аҕыс, биэһэн тоҕус, алта уон, алта уон биир, алта уон икки, алта уон үс, алта уон төрт, алта уон биэс. Алта уон бес. Кып-кыра, аха сиэпкэ алта уон алта диэбитим. Алта уон алта. Ча, мин эбитим буолла олох даҕаны сүүһүнэн ааҕыым Букулуон этэн. Таразаннаҕа дьэ кычык хаттаҕын ааҕыкка үүйдэ. Бииринэн эрэ сыһар. Дьэ, бу маны эбэн биэриэххэ дии. Бағар элбэҕи ааҕан кэллиҥ. Сөп. Лилия бэлэмҥин. Быраабыланы өйдөөтүҥ дии бартын. Өйдөөтүм, аһаа бартын. Сөп. Дьэ, биир, икки, үс барда. Хата жаны. Куораттан. Эй. Дьокуускай хайа оройуонуттан? Хабарова. Эй. Эй. Сөп. IT-паркаҕа тоҕо киирбиккиний? Ыҥырбыттара 27. 30, 31, 32, 33, 34, 35. Хачча ааҕааччыҥ да элбэхтэ. 38, элбэх. 39, 40, 41, 42, 3, 44, 45, Технопарк эйиэхэ тугу биэрэрий? 48, 49, дьолу 50. Дьолгун оччоҕо технопаркаҕа көрсүйдүм дии. 56, 57, да. 58. Букуллубатыҥ да? Ох, 61, 62, 63, 64, 65, Туох бу технопарк үлэтэ төһө ыараханый? 70. Төһө ыараханый, да. Атын наһаа ыарахан. Интересный. 71, 72, 73, 74. Бүттэ, бириэмэ бүттэ. Хаска кеттим? 75. Хэтте билигин бэрэбиэккэлиэхпит. Биир, икки, үс, түөрт, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, он биир, он икки, он үс, он түөрт, он биэс, он алта, он сэттэ, он аҕыс, он тоҕус, сүүрбэ, биир, икки, үс, түөрт, биэс, ынырыккын диэн. Балта. Кыыс кырдьык билэн түргэнник ааҕар быһалаах. Сүүрбэ аҕыс, сүүрбэ тоҕус, отут, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, Аскалон биликтен 39, төрдөн, төрдөн бир, төрдөн икки, төрдөн үс, төрдөн төрт, төрдөн биэс, төрдөн алта, төрдөн сэттэ, төрдөн аҕыс, төрдөн тоҕус. Хас диэбиккиний? Хүрбалта. Хэттон бес. Ты. Отыз теңгенен. Алмаз эргиэн баан туох эрэ үчүгэй баҕайы розыгрыш оҥорор дьэрбикитчи бу алҕас ааҕан кээспитим ханнара. Сайт путер бар, ничего страшного. Кырдьык, Алмаз эргиэн банк улахан розыгрыш оҥорор бу декабрь ыйга. У нас туох баар, программа кэшбэка свои диэн баар. Ол онно хүрбэтэ, хүрбэт тыһынчаа диэри покупка оҥордоххутуна, ити картаҕыт кэшбэк программатыгар свои диэҥҥэ баар буоллаҕына, массыына кыйыаххытын iPhone 12. Оны ынныры кэлбэх иин араас. Ол кырдьык интириэһинэй баай. Олох организация олох долгуйа-долгуйа оҥорбуппут. Так что ис санаабытынан массыынаны площадь Ленина, аныска неделята көрөхүтүн. Точно. Ленин был сыгыр. Оттон бу IT-технологияға эдэр ыччат төһө тардыһарый? Биир маннык стимул баара буолуо диэбиттэр. Тардаһан буолуо. Баһастык кылгастык кэпсиигин да? Оттон сылтан сыл аайы IT направление популярнаһа үрдээн иһэр. Холобура, бу сылга СФУ-га IT направлениеҕа биир миэстэҕэ 89 киһи буолбут конкуренцията. Олор мин наһаа интириэһиргээтим. Ити марын артыыс иҥин диэбиккитти мин наһаа хайдах эрэ били умайан хаалдым олох. Ис испиттэн умайан хаалдым. Кыдьык наһаа үчүгэй сөп. Уонна тутатына биһиги иккис оонньуубутугар киирэбит. Күндү доҕоттор, иккис оонньуубут аата сыһыарыы диэн буолар. Нууччалыы эттэххэ приложение диэн. Билигин дьэ биирдии представители талабыт хамаандалар. Аха, Мичил уол, баһаалыста турунан кэбис. Биирдии хамаандаттан хагалыахпыт, уопсанан бу технопаркалар хачыны үчүгдүк ааҕар эбиккит. Хайҕабыл тылларбын эйиэхэ этэбин, этэбит. Уонна дьэ бу экраҥҥа телевизорбытыгар биһиэхэ аныгы саамай биллэр приложениялар ааттара тахсыаҕа. Сыһыарыылар көстүөхтэрэ. Эһиги ону бэйэҕитинэн илиигитинэн, атаххытынан хаҥарбаккаҕыт эрэ этиэхтээххит. Технопарк бэлэм. Бэлэмнэн аҕай тураллар. Дьэ. Мичил бэлэм. Оонньуу саҕаланна 2 мүнүүтэ барда. Твиттер. Аха, сами сөп, салгы барабыт. Драйвер. Человек, который поднимает руки. Таксист? Мен эми көмөлөһүөм долу. Два гиста, которому карты, карты связаны. Че салгы быракка. Сейчас давайте посоветуйтесь. Сообщение кидаешь. Телеграм? Ага, сами сеп салгы. Два гис? Ага, үс болла, салгы бырабыт. Диско, YouTube, TikTok. TikTok, салгы бырабыт. Клавиатура? Поиск Google. Google, ага, сами сеп. Бес болды, Чер, давай, давай, давай. Хомойуох иһин бириэмэбит бүттэ. Итис тыһын технопарк Кинг-Конг командаға. Көрөн кебис. Вконтакте это. Дьэ, ону били Алия Принц. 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 Команда кытаана. Дьэ, команда олус үчүгэй бэлэмнээх. Сила. Салгыыр. Кеша бэлэм? Алмаз Эргенбан оҕула битер Принц команда бэлэм 1 2 3 бириэмэ барда. Инстаграм, ТикТок, WhatsApp, Snapchat. Snapchat салгыыр. Индрайвер. Индрайвер салгыыр. Лайк, то Инстаграм. Нет, то. Ой, ой, а? Че? Диана ачыгай. То сирей, ава, ТикТок, ВКонтакте, Твиттер, туох бар есе. Социальный туох На вот, Инстаграм, WhatsApp, Facebook. Facebook баран ведь. Тахарды. Молодецтар. ТикТок, дом, тох, Где, тох, Телеграм, тох, WhatsApp, Mail. Тугуй бу. Тики. Салгы быры кытын сөп бидде. Салгы быры кытын сөп? Салгы быры каха. Инстаграм. Инстаграм. Mail. Mail. Ага, mail. Mail. Ага, сеп. О. WhatsApp. WhatsApp. Че, ТикТок, Snapchat. А, тут ты. Мюзикали, да? не да. Мюзикали. Тугай было. Олох кыра время халы кытаты. Караоке туохту. Хурьеут туох. ТикТок то. Квадрат. Тугай был, тугай был. Гений. Дальше это где то? Бириэме икки күндэ хаалла чыкытаатым. Телеграм. Бириэмэ бүт бүттэ. Э, хомойуох иһин. Яндекс бар Ол да буоллар ханаҕытын түһэримэҥ тоҕо итакка кып кыраннан эһиги кыйылаах булан таҕыстык бу түһүмэххэ. Ытыс алмаас эргиэн бааннарга Оттон бу хим биир IT технология сайдар буолла дии. Ол сайдыытын кытта ханнык саҥа идэлэр бар буолалларый? Ханнык саҥа идэлэр ирдэнэр буолалларый? На самом деле, билиҥҥи туругунан үлэ ылан көрдөхпүтүнэ специальностар бары востребованныйдар, но самый востребованный направлениенан билигин вот Лилия эппитин курдук искусственный интеллект өттүгэр наһаа элбэх күн аайы диэх сөп да профессия баата тахса турар ол ол направление. Оттон эһиги чуолаан бэйэҕит туох профессиялаах буолаҕытый бу технопарк иһигэр? Оттон мен эттэхпинэ мин бэйэм туох дизайнер этим, да, дизайнер, ол кэнниттэн булана программирование, сайт оҥорор этим. Билигин булан бу технопарка булан бэйэм үлэһитэ буламмын мероприятие ыытан, үлэм профессиям как туох тихай менеджер, да, управление проектами, управление мероприятиями курдук буолар. Ивент менеджер. Ивент менеджер, ага. Оттон IT диэбиккэ дылы алмаас эргиэн бааннарга олус үчүгэй сонуннаах кэлэн олороҕут дии. Баас ол туох саҥа приложениетын оҥороору сылдьаҕытый? Михайлов чалхай новостаахпын. Таха App Online 3.0 диэн хабыс приложение банк оҥордо. Ити приложение была биһиэхэ кыра олох курдук. Былырыыҥҥаттан олох фундаментальный систематтан барытыттан именно биһи оҕолорбут, биһиги именно бу командабыт мобильная разработка киэнинэн дьэ бу сылтан таҕыста уже хайдах үлэлиирбитинэн. Онна ол приложениеҕа буллаҕына биһи как раз UX, UI дизайны барытын методикатынан баран, туох бар разработканан, бэкенд, фронтенд өттүтүнэн самый главный хелбыт туох этэ пользовательларга шөй буоллун эрэ диэн. Тэхха именно хити приложение якутский колориттаах туох банковское приложение. Ханнык да дойдуга баар буоллун, туох да буоллун. Хаха хәриттен хыджар киһи көрөн, ахан истэн уран диэн как раз таки популярный диджей мелодияларынан, именно хасырда үтүө хасырданан магаран, хаян, хас быраханник ай эһитне гардалан, именно инник хамы дьоннорго өйдөбүллээх, хамы чугас приложение ордубут. Инник гынан банк бэйэтэ стратегиятын көрдөрөр, то что биһи хайдан иһэбит, биһи дьоҥҥо утары иһэбит, онна олох командабыт эмиэ эдэр дьылхай бай талааннаах бай оҕолор. Ол көстөр кыдьык. Оччоҕуна ол приложениянан биһи ханнык баар хаха хирин олохтооҕо хаччытын ууруон сөп булаажы? Оннук, аха, ол приложение буллаҕына бу бастакы релиһа барда. Бүгүҥҥэттэн до 6 декабря, а именно банк төрөөбүт күнүгэр диэри автообновлениянан туох баар хүс быраһыан пользователлар онно как раз таки обновляйся гыналлар. Антон уже туох баар сервистарын хим бир биһи хим бир моданан баран иһэр, хим бир развитие баран иһэр, ол иһин ити приложениены хим бир модернизируйдаан, саҥаттан саҥа системалары киллэрэн, хатыры даже дьоҥҥо офиска да барымыахтарын да хөп буолуо. Достаточно ити приложениенан эрэ үлэлиэхтэрин сөп болор. Мин курдук киһи аҕыйаҕа буолуо, мин билигин даҕаны олох биле тугу хаччыны бэйтинен дьон түүнен биир Мин курдук дьоннорго наһаа приложение тахсар турар күдүк. Республикаҕа биһи өйдүүбүт хим бир дьоҥҥо өйдөбүллээх, чэпчэкитик туттар гына, кыдьык киһиэхэ бу олоххо кэлэн баран кыдьык киһиэхэ аналлаах туох барыта баар буолуохтаах буолаа Онтон бу эһи экономист уонна бухгалтер буоллаххыт ол аты баан үлэһиттэрэ буоларга быһытынан эбэтэр оннук эрэ буолбатах ту. Оннук эрэ буолбатах. Оннук эрэ буолбатах тиэ. Ну, мен технарьбын. Уна бизнес-аналитикпын, как раз мобильная команда мобильной разработки диэн. Она Розанналаах тоже очень. Туох. Волонтерское движение Алмаз Сергеевна Банка А, бу Все вот эти благотворительные, да. Онтон опсана бу баргытыттан ыйтык барабын. Олус биле ну чылай така серьезный илер буллажы бу IT даганы баан даганы сылай бакытты. Компьютерге битәттә. Мин олох биле баан эбитер бу IT эйгеге биле тугум өйүм ханан биле олох биле компьютерга хассардыттан киһәңе дер олох түйүннәре олорон тугары оңору хаяһын де ондук болбутакта. Туох IT тер биле профессия бэх влади. Она раз профессиялартан это хабут геймдев тем барди. Разработка компьютерных игр денди. Онно жа сценаристтер баалар, актердер баалар, художниктер баалар. Олихин IT дин дөгөр буланы киһи биле бәтин сөбүлүр дат бәтин тематынан талар ден булар. Олихин онно улахан булана биле киһи салаяр енден бодах киһи бәтин маны хадах туунда из духаттан илдир була. Онтон биринен туаттан әттәккәнә биле постоянно компьютер контроль ден эте кахап да оно билинге буланып туха ин раз биле спортивный тренажерный ин тух бихе бәйт как раз технопарк әттәккәнә булан конкурслар гыдачыт. Номно биһиги үһүс түһүмэхпитигэр киирбиппит. Оны же билигин ким бастыңын быһаарартың аһыннаах кэм тиийэн кэллиги канада. Жа, билемҥет. Бастаан Алмаз Сергей маннатта хаҕылыхы кыдьык. Баһалса Милена оню бырабылатын этергер көрдөһөбүт. Мин бу илиибер тутан турабын кумааҕы кубиктар диэххэ хөпсөп. Эһиги буллаҕына бирдии-бирдии ылаҕыт биири, онно манна ууруохтааххыт. Хайдах баҕар уураҕыт, ол уурбут тутуохтааххыт эһиги башня. Ол эһиги башняҕыт төһө уһун даҕаны хоччунан үчүгэй. Сөп? Биирдии-биирдии үһүөн бары кыттыаххыт, биирдии-биирдии тиэҥҥит онно ууруоххут сөп? Дьэрэ принцтэр бэлэмнэр, бириэмэбит бэлэм. Биир, икки, үс, барда! Кеша бастакыны уурда. Тутта. Тутуу эйгэтэ. Розанна хүттэ. Саха дьоно былыр-былыргаттан олус мындырдарынан биллэллэр. Оннук. Ол курдук сахабыт сирин Диана вообще ксават. биир чаҕылхай баанын үлэһиттэрэ бүгүн биһиэхэ олус үрдүк киэҥ мэндээменнээх дьиэ тутуохтара. Ага. Когда туорхоос барда? Чугас соҕус хайа. Дьиинэн бу көрдөххө эрэ чэпчэки курдук, онтон биһиги тута хатаабыппыт. Охтор гынарда. Охто турар итолох. Саҥа, саҥа, саҥа. Бу бу көрү Санатабыт суулуннаҕына бартын саҥаттан саҕалыыллар. Розанна уурда. Хорош. Турда. Дьэрэ. Диана кырдьык аргайдык. Биир сыыһа хамсаныы. Онно бүттэ. Онно бүттэ дии курдук. Уонна дьэ бүтэһик чаастарын ураллар. Бириэмэтэ хаалла. Болҕойон көрөбүт. Элбэх. Бириэмэтэ баар. Спокойно. Маннык да. Спокойно ур. Главное. Охтуо охтаа уонан тигэтэ. Сүрэх тэбиитэ түргэтиир. Хаамайдьа. Тыҥааһыннаах кэм. Онно бүттэ. Онно бүттэ дии курдук. Уонна дьэ бүтэһик чаастарын ураллар. Бириэмэтэ хаалла. Болҕойон көрөбүт. Элбэх. Бириэмэтэ баар. Спокойно. Маннык да. Спокойно ур. Главное. Охтуо охтаа уонан тигэтэ. Сүрэх тэбиитэ түргэтиир. Хаамайдьа. Тыҥааһыннаах кэм. Кеша уурар эбит дуу, уурбат эбит дуу? Ытыс тыа, дьэ, чугаһаан көрүөххэ дии. Көрүөххэ. Көр, мин илим хаҕа да? Мин тоҥолохпуттан улахан эбит. Сөп, дьэ, принцтэр кыдьык олус үчүгэй замок тутан таһаардыгыт. Королевскай. Хайдах оҥордугутуй? Бартын каран Аха, дьэ бу кистэлэҥнэрин билиэхпит, ол иннинэ биһиги кинконнарбытыгар дьэ, кинкон киинэтин көрбүттэр, онтон кинкон обезьяны улахан небоскреб үрдүттэн хуллан түһэн өлбүтэ буоллаах. Оннук этэ. Аха, дьэ ол да буоллар охтубут небоскребкутун. Ол небоскребкутун дьэ билигин Олус үчүгэйдик оҥорон таһаарыахтаахпыт. Ким бастакы үүрэрий? Мишель үүрэрибит. Чэрэ доҕоттор билэммит. Биир, икки, үс барда. Кинконнар. Мичел уурда. Ага. Икки сакалаат лилия уурда. Дьиэ тутуута диэн кыдьык олус ыарахан буоллаҕа дьэ. Башняларгыт майгыннаһар буолаллар да? Кыртык уларытан биэриэхпитин сөп. Тоҕо Тохтура киллэрэн биэрин ким конноргыт уһун ол кыайар дьигинэн быраабыла быһыытынан. Аха. Билин гыннахытына. Аха. Принцтартан уһун башня тутуоххутун наада. Элбэх формулар булдук хайыхапты. Элбэх можно фантазировать. Тут уже более математической точки зрения более случаев маннык форма. Физика окууннан хайыр булахытча. Бу маннык тутаргытыгар. Yes, молодец. Хайа? Чара? Дьэ бүтэһик чаас. Барытын саҥаттан бириэмэ баран иһэр ол да буоллар. Мичил, мичил. Кытаат. Биириҥ ор. Салгы баран иһиҥ түргэнник. Бириэмэҕэ баран иһэр. Лилия кисакатым уурта. Принцтэр үрэллэр да үрэллэр. Аха. Үөрбэттэр эбит. Атыннык? Кытаатыҥ кинконнар наһаа ыалдьабыт эһиэхэ. Кыра бириэмэ хаалла. Кытаатыҥ. Олох кыра бириэмэ хаалла. Дьэрэ, хаамыы эппиэтинэстээх кэммит чугаһаан иһэр. Аха. Дьэрэ, бу түгэҥҥэ баҕалыс тохторума. Бириэмэ бүттэ. Уонна оруобуна турда. Бу Алмаас эргиэн баан командатыгар икки кэрэчээн кыргыттар уонна биир боотур уоллаахтар. Кеша билсиэххэ эрэ, Алмаас эргиэн бааҥҥа тугунан үлэлиһи дьаан? Алмаас эргиэн бааҥҥа главный специалист үлэлиир, управление учета операций корпоративного бизнеса. Так, кылгас кэттэххин бухгалтербын. Юрлицаларга төлөлүүм, ИПлар, ООшкалар, ОАОлар инди курду. Түми үлэм туох Организация иэстээх, мин списывайдыы хаччытын уһулуом диye курду. Билигин иэстээх буолахтан мин уһулуом иһи хаччы. Сразу. Если что, мин улса көрсөхтөрүн хайай кадар. Эчи кутталын диэн. Иэстээхин да. Мин бардым диэн. Сепантон Розана эн ырыһыт буолаҕын дьи бу алмаас эргиэн бааҥҥа үлэлиирин быһынан. Баан күлэһитэ уонна ырыһыт. Били Ото бастаан ырыһыт буолар баҕа санаалаах буоллаҕым дии кырырдахпыттан. Ол иһин үөрэхпин бүтэрэн бараммын колледж культуры киирбитим, эстрадное пение. Онно биир сыл үөрэнэн бараммын хайдах эрэ үлэ оҥостуохпун баҕарбатаҕым идэбин сөп. И хотела маннык именно сөбүлүүр үлэлээх буолуохпун баҕарар этим, уонна сөбүлүүр идэлээх. Ол иһин тохомойуох иһин бүтэрбэккэбин барахпытым үөрэхпин. Онно экономистка киирэммин, бу аан маҥнайгы үлэм Алмаас Эргиэнбанк. Ханна да үлэлии иликпин, атын сиргэ. Онно операторынан хаҕалаабытым, оператортан хаҕалаан улаатан улаатан бу Алмаас Эргиэнбанкка олоробун. Оттон Розанна ырыатын сөбүлээччилэр, сэргээччилэр, сүгүрүйээччилэр элбэх буолуохтаахтар биһиги көрөөччүлэрбит истэригэр уонна дьэ бүгүн олох эйигин ыллатан баран биирдэ ыытабыт диэн көрдүк. Ол иннинэ билиһиннэриэ этибит. Кыайыылаах бу дьэрэкээн көстүүлээх олус үчүгэй Күөччэх шоу диэн суруктаах кубогы ылыаҕа. Ол гынан баран, биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кыайда Доҕордоһуу. Наһаа үчүгэй күн доҕотто. Эри маннык доҕордуу буолуҥ. Технопарк, Алмаас Эргиэнбаан олус үчүгэй бырайыактары сахаҕыт дьонугар бэлэхтии туруҥ уонна кырдьык биһиги бүгүн эһиэхэ бу кубок эрэ буолбакка олус үчүгэй бэлэхтэри, бириистэри олохтоотубут. Ол курдук кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккыт иһин кэрэ аҥардарга, күндү Лилияҕа, күндү Дианаҕа, Розаннаҕа эһиэхэ маннык курдук олус үчүгэй дьэрэкээн көстүүлээх сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт уонна уолаттарбытыгар эмиэ олус үчүгэй бэлэхпитин. Минньигэс шоколадтар бэйэбит амсайбыппыт. Барыта илиинэн оҥоһуллар. Сөп, дьэ. Уонна эһиги санааҕытын сиэхпитин баарабыт. Күөрчэх шоуну сөбүлээтигит да? Чубайда. Ыытааччылары мин аһашидерди. Спасибо. Оҕолу мэниттээтигит ини, үөрдүгү көттүгүт ини диэн биһи Биһиэхэ бу технопарка маннык өтүнэн маннык шоулар иҥэ туох не часто дикуду да ол иһин булана биһи кэлэммит на самом деле хас күнү бу билинэпит сахалыы тылынан саҥарар буолуохтаах диэбитим ол иһин сахалыы ханна баалар дии көрдүү көрдүү ол иһин били IT түбэ барыта там саҥа технология туох тыллара тустара ыарахан була дии ол иһин булан сахалыы хайдах переводтуохха сөптөөй диэн манна кэлэмми би кэлэмми кыттан үөрэн олоробут дии кудук саха бэйэбит тылбытын кэпсэтэргэ диэ кутур да. Еще бать раса диханыбын. Эйиэхэ махтал, еще бать. Эйиэхэ махтал. Эйиэхэ махтал. Чэ уонна эрдэ эппиппит курдук биһиги биэриибитин ырыаннан түмүктүөххэ ол курдук ымыылаах ырыаһыппыт Розанна, баһаалыста бэйэҥ ырыаҕын биһиэхэ бэлэхтииргэр көрдөһөбүт уонна дьэ үөрэ-көтө бары үҥкүүлүөххэ доҕоттор. Биһиэхэ доҕор буолуоҕа Техномишка. Мишка. Мин бүгүн эйигиттэн кэр хайыһым Таптыыбын эйигин ол иһин халларым Көнө суолга, сырдык суолга Хомойума эн мин доҕорчугум Санаабын этэри. Лыкова толоруутугар сурук диэн ырыатын истэн аастыбыт. Манан күндү көрөөччүлэр күөрчэх шоу биэриибит түмүктэннэ. Сарсын ыйын кырдьык өрөбүл күннэр саҥа дьылбыт номнуо чугаһаата уонна дьэ күөрчэх шоуну кытта өрүү бииргэ буолуҥ уонна таптааҥ, таптатыҥ, тапталлаах буолуҥ, доҕордуу буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Аныгыс пятницаҕа диэри көрсүөххэ диэри! Respect.